Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 11 tarík Me 2025, aijjar hóboror surki. Insaniyotor hókkor dhair aros, Indiyar hókumotoré Rohingyare wafes durai nodibor. Bormar military toiyari nuclear factory bandíbar decóttar luksán. Mongdo Budirong Rohingyar címanaide zulumor mukabela. Pakistan Indiyar razir bot larái bon goríbor. Mongdo cóoror Rohingya duanor lutfat. Bangladecor hókumotor toiyari Bangladecor zuaká loiyaré action loibor. Indian Prime Minister Modir hókumotor torfóttun héndila Myanmar Arakan State ottún genocide hái basi accíl de héndila Rohingya ókkol Bangladecottún India modé zaiyóna toitta refugee bonnil de héndila Rohingya refugee ókkoloré Indiyar hókumotor torfóttun UN card táki baade yó dóriyóna héndila 40 zonor uore foijjonto Rohingya refugee re Bormar modé wafes dura diyé, héndila 50 zonoré bolazuri théli Bangladecót foóñsai diyé bóliyó héndila Indiyar bítottún Arkan Times or modé report goijjé. Héndila Refugee International Director Africa, Asia, héndila Middle East or zimmadar Mister Daniel or torfóttu yó héndila Indiyar hókumote Rohingya refugee ókkoloré dóriyóna Bormar de Bangladecót foóñsai dedde hínoré zoldi ruki zaibolla de Rohingya ókkoloré héndila Indiyar bítore UN or torfóttun de Indiyar hókumotor torfóttun toitta basale modot goríbolla bóli aros goijjé de híyanor fúañti UNHCR document táki baade yó bolazuri de feçá de yían ekkán becá-becí kanunor hélaf bóliyó Mister Daniel or torfóttun Indiyar hókumotoré aros goijjé. Yían óiye de international report. Myanmar Military Council ode Russiar President Putinor hókumotor héndila nuclear modot loiyóna Bormar bítore nuclear factory bandí zaibolla bóli toiyarit lodde híyanor modé diyan decólla becá-becí luksán ode perecani hálotor modé mukabela gorí za foribó de yíanor uore héndila Thailand ode Bormar decóttolla bicí luksán óit fare bóliyó insaniyotor hókkor dhaiyé de héndila Bormar bítore hátiyar dóijje dhaiyé ókkole becá-becí sinta gorédde híyanor fúañti héndila military ye Russiar modot loi nuclear factory bandí zaibolla toiyarit lodde mabela yíanoré rukíbolla de action loibolla aros goijjé de híyanor fúañti Military Council or torfóttun decóttar uore plane loi hámla gorédde híba modé beggún de Meggúi Rengor modé becá-becí manúic mara giyé de híyanor fúañti gór ókkolor luksán ói giyé de híyanor fúañti Military Council ode NUG r PDF ode hátiyar dóijje military hélafot dhaiyé ókkol loiyóna laráir mukabelar modé military héndila 40 zonor hañsé foijjonto moot óiye de híyanor fúañti kessú hátiyar ókkoló kobza gorí loi faijjé bóliyó héndila NUG r PDF or ministry office or torfóttun elan goijjé. Yían óiye de PDF report. Myanmar Arakan State Mongdo cóoror héndila Shuezar elakar bítottún Mog hátiyar dóijje dhaiyé Rakhine Army r torfóttun honó hossóri sára 70 zonor uore foijjonto Rohingyare bolazuri dóri loi zaiyóna Mongdo cóoror fulicor gáñthir modé bon gorí raikké de éçe bítore morotfuain 30 zon, maiyafuain 42 zon asé bóliyó héndila Arkan Times or modé Rohingya ekzone report goijjé de híyanor fúañti héndila 5 bosóror nise asé de gurafua duwa héndila dawai ocúd de héndila gar komzuri, galamani, biyaramani ónor zoriya dawai ocúd gorí nofarónor zoriya fulicor gáñthir modé mara giyé bóliyó hoiyé. Héndila Myanmar Arakan State Budirang cóoror modé ehónor thaimor modé Mogor dhaiyór zulumor zoriya Rohingya ókkolottún nela góla loi, ham horos loi, táka loi, hána fina loi becá-becí jahannamor alamot loiyóna mukabela gorá foredde híyanor fúañti ham horos nái, bair mikká neli nofaredde óile becá-becí perecanir sáñte Rohingya ókkol búka tirecca mukabela gorá foredde híyanor fúañti duniyair torfóttun Arakan State or bítore Budirang, Mongdo de oinno cóoror bítore duk fadde maincór uore nozor di diyan di modot gorí zaibolla de héndila Arakan State or bítore asé de manúic ókkol samor biyaram loiyóna gá fesara loi becá-becí duk fare bóliyó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Pakistan edde Indiyar bútore háfta foijjonto duní decór bútore lorair perecani ókkol soillíl de héndilla Indiya edde Pakistanor duní saidottú hottún mizail ókkol maranor zoriya kessú decóitta luksan óiye de héndilla mamela yíanoré Amerikar President Donald Trump edde Middle East edde héndilla powerful dec miliyóna mamelaré lorairé bon goijjé de híyanor fúañtina Pakistan edde Indiyar bútore lorai bon gorónor modé duní dec razi robbot óiye de híyan zana giyé. Muúmikká lorai noóibolla de perecani nobonibólla buli héndilla Amerikar torfóttun zeddúr modot gorá foré eddúr torika loi kucíc gorí zaibou buliyó President Donald Trump or torfóttun elan goijjé. Héndilla lamba thaim foijjonto duní decór bútore nuclear atom hátiyar táki baade yó muúmikká lorai dhoóñr ói zadde óile duní decólla de héndilla decóittar uore de atarafor decólla yó becá-becí perecanir mukabela gorá foribó de héndilla mamela híyanoré muúmikká hom thaimor bútore lorai zoldi bon gorí cánti wafes boni aibólla buli razi robbot óiye de híyanor fúañtina Amerika de héndilla Western country de OIC de Middle East or torfóttun becá-becí kucíc gorí lorai bon goríbolla toiyarit loibou buliyó hoiyé. Yían óiye de Pakistan India report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror modé accíl de héndilla Rohingyar duan ókkolóre military council edde Mogor daiyór lorair dormiyanor modé Rohingya ókkolóttun mojbur ói farattún neeli zagói foijjíl de hálotor modé héndilla duan ókkol bon accíl de híinor modé héndilla Rohingya ekzonottún héndilla gudam uggúar modé Bormá thiañ 5000 lákor uore foijjonto samanoré lutfat gorí loi giyé de híyanor fúañtina héndilla Maungdaw area modé accíl de Rohingyar duan ókkol cótkora 80% or uore foijjonto lutfat gorí báñgi suri loi giyé de híyanor fúañtina héndilla kimoti saman ókkol accíl de héçe bútore héndilla karun saman edde, mobail edde, héndilla toni edde, luwa edde, héndilla hána fina edde, hoósor ókkol becá-becí lutfat gorí félaiyé de híyanor fúañtina Maungdaw area modé zedún duan ókkol Rohingyar accíl híin fottíkkán sis dóngco gorí félaiyé, cótkora 100ttún 80% foijjonto luksan gorí félaiyé de híyanor modé Rohingya ókkol becá-becí begór edde luksanor hálotor modé mukabela gorá foredde híyanor fúañtina 2017ttú aró ibá dui dabol becá-becí Rohingyar uore genocide de, lutfat de, dahari de, kotole am de, rape de, héndilla duniyar no de héndilla torika loi zulum goijjé buliyó Maungdawr bútottin Arakan Times media modé report goijjé. Yían óiye de Myanmar report. Bangladecór rajdán Dhaka lóti cúru gorí Bangladecór keñcé agagura héndilla online or zoriya zuwa ókkol kélai aiyé de híinoré muúmikká héndilla lor cyber security action loiyóre muúmikká sáza di zaibolla buli zibá law advisor Mister Asif edde Bangladecór toitta hókumotor zimmadar Doctor Muhammad Yunusor hókumotor daiye foóila barir cúrur modé Bangladecór bútore héndilla zuwa kéla de híinor zoriya becá-becí manúic ókkol hóraf ói zargói, decór uore becá-becí luksan ókkol fori aiyé de híinoré cyber security loiyóre héndilla section 9 edde héndilla article 20, 20 loiyóre muúmikká cókto sáza di zaibo de híyanor fúañtina kanunor torof fine edde héndilla becá-becí muúmikká zoribana yó di zaibo buliyó héndilla law advisor Mister Asif or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtina héndilla Bangladec Cox's Bazar kemor bútottin becá-becí Arakan Times media modé report goijjé de éçe bútore kemor bútore héndilla becá-becí manúic ókkole bet boli hoi zuwa kélar héndilla zuwa kélar zoriya atarafot asé de manúic ókkol gúm zai no fare, dine raite uzara der héndilla mamela híinoré yó muúmikká action loi zaibo de híyanor fúañtina Bangladecór hókumotor cyber security r checking or modé honikka basit no faribó. Héndilla kemor bútore zará zuwa ókkol kélaiyér, atarafot asé de manúic ókkolor gúm zaite no der, hítararé foran action loibolla toiyarit loibo de híyan zana giyé. Yían óiye de Dhakar report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.